Mihem alungngui, alunglhadai, athalhom, chule alosam tahatna peh a, lolhinsah kit theina thuguh hi ipi ham ti ingaito kha ta um. Hichu mihem pachatna tilkhou hi ahi. Mi jousen pachatna hi ingaicha soh kei un ahi. Hinla leiset chunga hin mi pachat a tilkhou ding hi alhom lheh jeng tan ahi. Hiche chu hijou talouvin, mi seise a mi dem ding, ahilouleh midang sulunglha ding hi leiset chunga adim adoh a um ahitai. Insung hihen, kiloikhomna hihen, natohna mun hihen, chule jalhang mun ho jenga jong khat le khat kipachat to a kitilkhou to jing jing hi mihem hinkho machal bena dinga ngaichat khohtah khat chu ahitan ahi. Khat le khat kipachat to a kitilkhou to jing jing hi Pathen chate chondan ding dol tah jong chu ahi. Hijeh a chu Pathen lekhabun, hiche chun nanghon nabol ngai bang un, khat le khat kitilkhou to un lang kisadoh to in um un ati ahi. Minu mipa nahim, nachate lolhing hen nati le, nachate pachan lang tilkhou jing jing in. Hou natong nahim, houbung machal hen nati le, houbung mite taimo jing nabol sanga chun, pachan lang tilkhou in. Tahsa kiloikhomna chom chom ahilouleh nam kiloikhomna ho a lamkai nahim. Mipi khangtou hen nati ahile, kiloikhomna chu thahat hen nati ahile, mipi ho chu pachan lang tilkhou jing jing in. Pachatna le tilkhouna kiti hi mihemte hinkho lamjotna le machalna dinga natong thahat tah ahi ti haimil hih in. Mi pachat jeh le tilkhou jeh nahet lou ahile, nangin thupha, thuhoi ijat kasei ati jongle chun, min nathusei alah theilou ding. Chule hichun ga asodoh theilou hel ding ahi. Pachatna le tilkhouna phatchom dan hi tunin phabep khat isei nom un ahi. Mihem ipachat tengle kipanan adim jin, chule hichun adinmun le ahinkho asemphatpeh be jin ahi. Chule midang ho ipachat tengle, ahilouleh ipachatna jeh a midang ho akipa tengule, eima tah dinga jong kipana le thanopna lentah ahi jin ahi. Midang pachat jing jing mihem ho hi kipah thei tah mihem ho ahiuvin ahi. Pachatna hin mihem thahatna pen ahi. Thahatna kiti hi pachatna le tilkhouna a kona um ji ahi. Pachat jeh in thepna lhasam khat jong chun thepna anei be thei in, alunglha khat jong chu athanom kit thei in, athalhom in thahatna anei be in, alosam mihem khat jong chu akithah lah kit in, khonung le lolhinnan anei thei jin ahi. Kasopite ho, kum 30 val jen tobang, Pathen na kahin tohna a, adeh a mi kahin hilna a, miphalou, mipha ahung hi theina, athemlou, mithem ahung hi theina, alungneo ahung lunglet kit theina, alosam mihem khat jong alolhin kit theina, hiche ho jouse hi kahil them jeh le kachih jeh ahipon. Ahinkhouva pachatna ding thilha hol a kahol a, lungthim sel a amaho kapachatna le katilkhouna ho jeh a hung umdoh ngen chang ahi. Pachatna le tilkhouna ho hi leibel a pahcha kivah a twi kichap nou jing jing tobang ahi. Mihem dinga damtheina, hinhoina chule lolhinna ahi. Pachatna le tilkhouna hin lungna kisa mama a, haisam a, thi ding kon mihem khat jong chu achoh hing kit in, thahatna ape kit thei in chule lolhinna ape kit thei in ahi. Najo chan in midang pachat a tilkhou din kigon. Chule ijemti a, nangma chu nahin pachat ding le nahin tilkhou ding mihem aum talou jongle, nang le nang kipachat jing jing in lang, chule nang le nang na Pathen min in kitilkhou jing jing in. Chutile hinkho kipah tah in mang thei in atin, hinkho a lolhinna namu ding ahi. Pakai Pathen in na mihem chanpi ho pachat a tilkhou a panga, mi tamtah dinga phattheibohna hidoh teitei dingin phatthei naboh tahen.